Амар сайн, хүндэтэ багшанар, түрэлхид, сайн байна, харагшад! Би хадаа уран бодолтой, нарин мэдэрэлтэй, нимгэн сэдьхэлтэй, даруу зантай, үхибүүдтэ дуратай «Зорька» сэсэрлигэй ахалагша группын хүмүүжүүлэгшэ Байгалма Сандановна болоноб. Үргэн хэлэн дээрэ харилсажа, үхибүүдые һургаха зорилготой зургаан бүлгэмэй нэгыень би даажа абаад ябадагби, ажалдаа ехэ дуратай хүдэлдэгби. Эрхим шадамарта һургаха эгэхэн заахан үхибүүдтэйб, баатар ябаха хүбүүдтэйб, дангина болохо басагадтайб. Эрдэм бэлигтэ һургаха, эрдэмээ харгыда гаргаха багшын ехэ зорилготойб. Буряад орондоо байхадаа, хоёр гүрэнэй хэлэтэй хадаа манай үхибүүд хоёр хэлые адли мэдэхэ, алин дээрэньшье нэгэ тэгшэ хөөрэлдэжэ, харилсажа шадаха гэжэ һэжэглэхэгүй һанадагби. Баян Буряад орондоо буряадууд, ородууд байдаг лэ. Баян уужам нютагтаа буряадаашье, ородооршье хөөрэлдэдэг лэ. Энэ хоёр арад зон эбтэй эетэй байдаг лэ. Бэе бэетэйгээ тааража, аха дүү шэнгеэр байдаг лэ. Саашанхи буряад хэлэн дээрэ дэлгэрэнхи хөөрэлдэжэ, үхибүүдээ һургахын түлөө түрэлхид, багшанар, тойроо байһан арад зон хаанашье ябахадаа дуугараад лэ байбал, хэлэмнай дэмжэхэ, һэргэхэ гэжэ мэдэе.